Anissa Bahar mengungkapkan kesedihannya, ternyata diam-diam Juwita Bahar sudah menikah dengan pacarnya Dedi di tahun 2019 tanpa restu Anissa Bahar. Bukan rahasia umum lagi, beberapa tahun lalu Anissa Bahar mengungkapkan sang putri Juwita Bahar berpacaran dengan temannya sendiri, teman dari Anissa Bahar yaitu Dedi. Umur cukup jauh dengan sang anak Juwita Bahar, salah satu alasan Anissa tak menyetujuinya. Namun ternyata, Juwita Bahar yang pindah ke Bandung menyusul Dedi menikah diam-diam tanpa sepengetahuan Anissa Bahar, bahkan tanpa restu Anissa Bahar. Ada yang menyebutkan kalau Dedi hanya numpang hidup kepada Juwita Bahar karena pekerjaannya tak jelas, namun Dedi membantahnya. Dedi mengaku kalau dirinya punya beberapa kafe di Bandung dan sedang membuka kafe di Jakarta. Kini pernikahan Dedi dengan Juwita Bahar pun sudah direstui Anissa Bahar, bahkan keduanya sudah mulai akrab lagi dan berkomunikasi lagi. Tante tayang. Tayang aku enggak? Tayang banget. Ayo ke Jakarta. Ada yang sibuk ya? Iya sombol. Toh, ya kamu tuh dibilang Tante Ani sok sibuk. Sombong. Pernikahan Juwita Bahar dengan Dedi memang tanpa restu Anissa Bahar, namun meskipun gitu, sekarang sudah direstui oleh Anissa Bahar. Pernikahan Juwita dengan Dedi direstui oleh Memo Sanjaya, ayah dari Juwita, yang menjadi wali saat Juwita Bahar menikah dengan Dedi. Bahkan, Memo Sanjaya pun memperlihatkan kebahagiaan pernikahan Juwita Bahar dengan Dedi. Meski akhirnya mengakui kalau Juwita Bahar dengan Dedi sudah menikah di tahun 2019 lalu, namun Juwita Bahar tak mau cepat-cepat punya momongan, ingin menikmati masa pacarannya bersama Dedi dan fokus usaha dulu. Juwita Bahar menikah dengan Dedi di usianya yang sangat muda, bahkan menikah dengan Dedi teman sang ibu sendiri. Juwita Bahar tak takut, bahkan kini merasa dirinya bahagia selalu dimomong dan dimanjakan oleh sang suami Dedi. Juwita Bahar pun membenarkan kalau Dedi punya usaha sendiri dan tak pernah bergantung kepada dirinya. Kita mingguan dulu guys. Iya dong, happy family. Malam minggu anak kemana guys? Oh ini ngicip-ngicip. Ngicip-ngicip anak. Kita masih syuting. Semangat. Hey boys and girls, if you like our video, subscribe here. Click here for our new videos and click here for something just for you.